gadahay na pasalamat kami kanimo sa tanang mga grasya ug maong panalangin. Salamat Ginoo kay mga tuguran sa kinabuhi, tuguran sa tanang grasya ug kaluoy. Lord God, pasayloa kami sa among mga sala sa una-una, sa puno ug sa buhay. Kay sayod kami Lord no, kung dili mo kami katagan sa imong grasya ug kaluoy, wala gyud kami mahimo. Kung Ginoo karong adlaw aniya kami karon nagakatapo alang sa pagtuyog nila sayang ika 59 na birthday. Lord God, among pangayoon kanimo nga imo siyang hatagan sa maayong panglawas, hatagan sa kalinaw sa iyang hunahuna o kasing-kasing, ug hatagan sa mga grasya at panalangin iyang gitinguha diha sa iyang kaugalingon. Punta makabot niya ang gitinguha sa iyang kinabuhi. Panalangin ay kini mga pagkaon nga among pagadawaton karon. Sinauton ta nga kini makabaskog sa among lawas ug talan. Panalangin ni anak andam kan niini ug ang kami nga moambit niini. Lord God, kini tanan among gihalad ug ipangamuyo kanimo pinaagi sa imong putong anak nga si Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa mahal sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May God ever bless you. May God ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Many more birthdays to come. Happy birthday to you. Siapa punya